достар. Хош келдіңіз біздің каналымызға. Бүгін біз сізлерге ең белгілі ашыны жасаймыз. Герихан, не масаның үстінде сен көресің? Герихан, не сен масаның үстінде көресің? Емілтай, бибел, помидор, туз, хала бибел. Доғру, бізге керек. Дорт емірта, помидор, бибер, туз, вихара бибер. Келіңіз башлайық. Баштамыз қазан ішіне сары яғын қойдамыз. Әнді бебеге қоямыз. Биберны қарыштырып, қызартамыз. Сон помидорны қоячамыз. Биберенді қызартты, помидорны қошачамыз. Тузлап бибернеп, хапахны хапыта жахмыз. Бибеш заха хайната жахмыз. Энды беш заха бекле жекмыз. Әді сайқылы достылар, емінтаны қоямыз. Әкі да қабеттейміз, лебізі машымыз азы!
вопросом. Сарабо. Нас не земли. Будем дынас? А что такое? Сарабо. Пекные детки. Мем пек викендом. Мем пек викендом. Мем. Сапья хану саглы достлак.